Merijen Hansepi keso ajok EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Lason si there poni phain kora trok arni lakhain kora trok duar bagrem AC constituency angkang Hanboka sarthe Teron Amekar led longki terang achor Merijen Hansepi keso ajok EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Munira kaya longki chomove kijun move puke an kidu kisung kali sitame keso det pulote kachori kachor lamta kasiksak thetan khangjang lason si Hanboka sarthe Teron Amekar led longki terang achor Merijen Hansepi keso det penajok NRL Nemolegal Refinery Limited Hospital alongta ponlo lapen difu CT scan nang jipu lapen Guwahati le cheponon pusi doktor atum nang toyrong lasi Chainong B anta chejor lablo lasi EM Richard Tokbi Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numar Mumin atumaphan nang ravek thapusi ate asopo atumpen tuning report News Tech Report Karbi Anglong Tv9 News La chinghona korte Merijen keso ke pinang anari dinglo alangli keso kachilang ta dak township ta ponlo dak ta hoptak su selo ke duda hadak penangli pen jorhat nang pothai lo jorhat ta damlo hadak sikisken kuridam nangi pu penili tum kuridam lo akola dak report che wan tu nangi pu dak nili tum township long che wan lo la dak chelang doktor long pulo nang cheng sia bang ke a report ke ot pen tu biya khobor ase pusini tum hanang pulo la sinilia bang akorte lo no nililam ke ning je bang ke ho la korte Merijen a korte akleng silo nilike nilimen ke rumila Hansepi la si alang le akiso nilitum chelang lo la dak chi pon pen kalang li phan pulo kelang awar sai velo nangli tum ha Guwahati kalite Dibrugarh eta jaga rase hadak le chi ponoi pusi nilitum phanang pulo la pen nilitum ka chi poni je phan thang ta veder pen aposi nilitum hem chi vandelo angke ka khorsa bang ke nilitum chi puthek thelo mane chai nong ta che jorlab lo bi ta che jorlab lo sa poisa ta ve pin ta chunenga poisa ta langli phan lang de lo pen penenga poisa se ta la sa poisa chi swa tani tum lang lab lo pen alangli phan ki pedana somara tum kang dat non ta ke ram ke rong alangli tum long 40,000 50,000 antale tum ri lab lo alangli phan se lang lab lo penili tum purianang bong korte ang bong sita alangli phan la puson si ki choje hormu cho thegi mene jun thegi ji mene penili tum penang an se khorcha lo sadali tum la an anili tum a hisab chi bi bidar polo sadali tum penang anali phan se lang lo setame alangli piniar nen ta ke mejang thek thang ta chilok le delo la sinili tum ka chuning ri dun jalam ke la hello ke the ki dinga tum chinghon asar lo tuliram rong hang la pen chinghon asar lo Richard Tokbi la pen chinghon asar lo bumin la lang le tum phan sitame nili tum kerap kachohang ji phan si pini la dak la chinghon amu tum ang no nili tum lam ning je lo alang le tum ki so chot kali alang tum ki chota chumo we hemrita do thaya we aposinale tum pen kerap ke longia phansi la chinghon amu tum ke wang pen apochuro par piglo pela bangso alam sita menili tum nang chupak lang dun lo la hen lo ta sok sang ta velo hidie chat ta velo thang ta velo la posi ke choji ta la so mar tum hajirang dat po sanglin pho wan po chu po la pusona jalo ki tum avar sai thang ta ve mar ke nilitum akorte tum ke korte bang pli la pen alang li phan ki piadano so mar ke pinso so mar bang ke thom alo so inut salang tum ta ka chongdat pen pot apai phang ke lang ye phang avar sai ve dalo seta o samar tum anta kang dat pen se alang li phan se lang lo seta me non bang ke chilang ipon mo ve dalo ki pon yi ke nili ning hang lo seta me taka poisa ka ve e jordan nang poson ve det pen posenil tum alang li phan kang hon thek the son se nili tum bikok lo lalo a chorta velo alang li peneng pening kan ke thom an alang li chorta che voi elo pen gini tu han ki pang thekela phelo arlonga ke so lo pusita nono bang ke e kachilang imo videt pen ponili tum ing ton koklo pen di pusita me dam lo di pusita un elo Guwahati le chi ponun pusinili tum phanang toilo ankenili tum ke thang ta ke reng ya phan ma ke long ji taka poisa war sai videt pen ponil tum ki pon thek the delo pindi alang lila ana ke song bong se tala pusinili tum chilang ding an velo Guwahati ta pon egelang Dibrugarh ta pon egelang mane pon ya war sai vedelo
lupa jalo Lasi la lokal misan. la si non la sar tum phan tuli ram rong hang sar phan alang li phan ta chuning ri lo la penching hona sar Richard Tokbi alang li phan ta chuning ri lo la non mat tong sikot pen la nili korte phan ka chi lang ja phan kerap kachohang nili tum tong sikot men si alang li phan pa chi ni lo la kleng sila Pilon tegi puji Karbi. nili puji hu bang la lo ki the ding tum phan nang rap tha pusi chuning ri lo the mani tum nili pe phan ki chipa jogi phan ni tum bor i o lo kang dat ka tilu la pen hum purti sta me chipa doi lo sta me non bang ke ni tum do ana poisa ta tangkam poisa ta ik der lo ki non bang ke ni to hin pen ke alang li phan hospital chi poni phan avar sai ve der lo ke Guwahati galite Dibrugarh la long ni si doctor dong ke penilo difu medical college sitame la CT scan report ni tum pon si paklam lo hadagri to Karbi doctor bahini silbang so report lang lo hatum dala son lo dak ke un elo difu medical college pen un elo la pen Guwahati je ponoi bolo la pen phasa ki so ke alang li arlong bolo ama singe non phi bang ke alang li cancer ana thudam je bujalo ki so ba mane keso bang abemar bang theu masini tum avar sai vedelo chilai la si sar tum phan chuning rilo la ni tum phana kerap je phan nili men ke juer son tera nili pe men ke Merijen Hansepi